Ғабдулла Туҡай, Шүрәле. Нәҡ Ҡаҙан артында барҙыр бер ауыл, Ҡырлай тиҙәр. Йырлағанда көй өсөн тауыҡтары йырлай тиҙәр. Гәрсә унда тыумаһам да, мин бер аҙ торған инем. Ерҙе әҙ-мәҙ тырмалап, сәскән инем, урған инем. Ул ауылдың һис онотмайым, һәр яғы урман ине. Ул болон, йәшел үләндәр, хәтфәнән юрған ине. Ҙурмы тиһәң, ҙур түгелдер. Был ауыл бик кескенә, халҡының эскән һыуы бик кескенә, инеш кенә. Унда бик һалҡын һәм бик эҫе түгел, урта һауа. Ел дә ваҡытында иҫеп, ямғыр ҙа ваҡытында яуа. Урманында ҡып-ҡыҙыл ҡурай еләк тә ер еләк. Күҙ асып йомғансы, һис шикһеҙ, йыярһың бер силәк. Бик хозур, рәт-рәт тора, ғәскәр кеүек, шыршы, нарат. Төптәрендә ятҡаным бар, хәл йыйып, күккә ҡарап. Йүкә, ҡайындар төбөндә ҡуҙғалаҡтар, гөмбәләр, бергә-бергә үҫә аллы-гөллө гөлдәр, гөнжәләр. Аҡ, ҡыҙыл, ал, һап-һары, зәңгәр, йәшелдән сәскәләр, һәр тарафҡа тәмле еҫтәр сәскәләй был сәскәләр. Үпкәләйҙәр сәскәләрҙе төрлө төҫлө күбәләк, ләр килеп, киткән булып, тағын да шунда сүгәләп. Бер ваҡыт сут-сут итеп һайрай Хоҙайҙың ҡоштары, китә яндарҙы киҫеп, ярып садайы хуштары. Бында бульварҙар, клуб һәм танцевальня, цирк та шул, бында оркестр, театрҙар ҙа шул, концерт та шул. Ҙур был урман, ситтәре күренмәйҙер, диңгеҙ кеүек, биниһая, бихисаптыр, ғәскәри сыңғыҙ кеүек. Ҡылт итеп иҫкә төшәлер намнары, дәүләттәре, ҡарт бабайҙарҙың, быны күрһәң, бөтөн сәүләттәре. Асыла алдында тарихтан театр пәрҙәһе. Аһ, тиһең, беҙ ник былай һуң? Беҙ ҙә хаҡтың бәндәһе. Йәй көнөм яҙҙым бер аҙ, яҙмайым әле ҡыш, көҙҙәрен, алһыу йөҙлө, ҡара ҡашлы, ҡара күҙле ҡыҙҙарын. Был ауылдың мин йыйын, майҙан, һабан туйҙарын яҙмаймын ҡурҡып, йыраҡтарға китәр тип уйҙарым. Туҡта, мин юлдин аҙашҡанмын икән бит, күр әле, әллә ник иҫтән дә сыҡҡан, һүҙ башым бит Шүрәле. Аҙ ғына сабыр ит әле, и ҡарыйым, хәҙер яҙам, уйлаһам ауылымды, аҡылымдан да мин хәҙер яҙам. Билгеле, был ҡап-ҡара урманда һәр йыртҡыс та бар, юҡ түгел, айыу, бүре, төлкө, йыһан ҡортҡос та бар. Һәм дә бында бар ҡуян, әрлән, тейен, йомран, поши. Осрата аусы булып урманда күп йөрөгән кеше. Бик ҡуйы булғанға, бында ен-пәрейҙәр ҙә бар, тиҙәр. Төрлө албаҫты, убырҙар, шүрәлеләр бар, тиҙәр. Һис ғәжәп юҡ, булһа булыр. Бик ҡалын, бик күп бит ул. Күктә ни булмаҫ тиһең, осһоҙ, ҡырыйһыҙ күк бит ул. Шул турынан аҙ ғына биш-алты һүҙ һөйләйем әле. Ғәҙәтемсә, аҙ ғына йырлайым әле, көйләйем әле. Бик матур бер айлы кистә был ауылдың бер егет киткән урманға утынға, яңғыҙы бер ат егеп. Тиҙ барып еткән егет, эшкә тотонған, барғас уҡ, киҫә башлаған утынды балта менән туҡ та туҡ. Йәйге төндөң, ғәҙәтенсә, төн бер аҙ һалҡын икән. Барса ҡош-ҡорт йоҡлаған булғанға, урман тын икән. Шундай тын, яҡшы һауала беҙҙең утынсы иһә алды-артты, уңды-һулды белмәйенсә утын киҫә. Балтаһы ҡулда, егет эштән бер аҙ туҡтап тора. Туҡта, сеү, йәмһеҙ тауышлы әллә нимә ҡысҡыра. Һиҫкәнеп беҙҙең егет ҡатып ҡала аяғүрә. Аңламаҫтан ҡаршыһында әллә ниндәй ят күрә. Нимә был? Ҡасҡынмы, енме, әллә өрәкме? Нимә был? Ҡот осорлоҡ, бик килешһеҙ, әллә ниндәй нәмә был. Бороно кәп-кәкре, бөгөлгәндер, тамам ҡармаҡ кеүек. Төҙ түгел, ҡулдар, аяҡтар зат ботаҡ, тармаҡ кеүек. Ялтырай, ялт-йолт киләлер эскә батҡан күҙҙәре. Ҡот осар, әгәр күрһәң, төндә түгел, көндөҙҙәре. Яп-яланғас, нәп-нәҙек, ләкин кеше төҫлө үҙе. Урта бармаҡ буйлығы бар маңлайында мөгөҙө. Кәкре түгелдер бының бармаҡтары, бик төҙ төҙөн. Тик килешһеҙ, һәр бере ярты аршындан оҙон. Бик оҙаҡ торғас ҡарашып, күҙҙе күҙгә ныҡ терәп, өндәшә батыр утынсы: «Һиңә минән ни кәрәк?» Бер ҙә шикләнмә, егет, һин, мин ҡараҡ уғры түгел, юл да киҫмәймен, шулай ҙа мин бигүк тоғро түгел. Ғәҙәтем, яңғыҙ кешеләрҙе ҡытыҡлап үлтерәм. Мин әле, күргәс һине, шатлығымдан үкерәм. Тик ҡытыҡларға яралғандыр минең бармаҡтарым. Булғылайҙыр көлдөрөп әҙәм үлтергән саҡтарым. Кил әле, һин дә бер аҙ бармаҡтарыңды һелкет. Эй, йәш егет, килсе, уйнайыҡ бер аҙ кети-кети. Яҡшы, яҡшы, һүҙ ҙә юҡтыр, мин ҡарышмай уйнаймын. Тик һине шартыма күнмәҫһең тип мин уйлаймын. Нимә шартың? Һөйлә, эй, бисара, әҙәмсек кенәм. Тик тиҙ үк уйнайыҡсы, зинһар, нимә ҡушһаң да күнәм. Һөйләйем шартымды һиңә, яҡшы тыңлап тор. Әнә, шунда бар бит бик оҙон һәм бик йыуан бер бүрәнә. Мин дә көс ярҙам бирермен. Әйҙә, иптәш, ҡуҙғалайыҡ, шул ағасты бергә-бергә ошо арбаға һалайыҡ. Бүрәнәнең бер осонда бар асылған ярығы, шул еренән ныҡ ҡына һин тот, эй, урман һарығы. Был кәңәшкә Шүрәле лә күнде, килмәйенсә кире. Китте ҡушҡан ергә, атлап аҙымын эре-эре. Ҡуйҙы илтеп, ауыҙын асҡан бүрәнәгә бармағын. Ҡарийым, күрҙеңме инде йәш егеттең ҡармағын? Һуҡҡылайҙыр балта менән ҡыҫтырылған сөйгә был. Хәйләһене әкрен-әкрен килтерәлер көйгә был. Шүрәле тыҡҡан ҡулын һелкенмәйҙер, ҡуҙғалмайҙыр, белмәй инсан хәйләһен, һис балтаға күҙ һалмайҙыр. Һуҡҡылай торғас, ахырҙа сөй сығып, бушап китеп, Шүрәленең бармағы ҡалды, ҡыҫылды шап итеп. Һиҙҙе эште Шүрәле лә, ҡысҡыра ла баҡыра, һыҙлана һәм ярҙамына шүрәлеләр саҡыра. Хәҙер инде Шүрәле беҙҙең егеткә ялына, тәүбә итә эштәренән, изгелеккә һалына. Һин бер аҙ ҡыҙған мине, ҡотҡарсы, эй, әҙәм генәм, мынан ары үҙеңә, улыңа, нәҫелеңә теймәм. Башҡаларҙан да тейҙермәм, ул минең дуҫым тейеп, аңа урманда йөрөргә мин үҙем ҡуштым тейеп. Бик ауырта ҡулдарым, дуҫым, ебәр, зинһар, ебәр, Шүрәлене рәнйетеүҙән нимә бар һиңә, ни бар? Тибрәнә лә йолҡона, бисара, аҡылынан шаша, шул арала йәш егет өйгә китергә маташа. Ат башынан тотҡан ул был Шүрәлене белмәй ҙә, ул бының фөрйәтларын асла ҡолаҡҡа элмәй ҙә. Эй, егет, һис юҡ икәндер мәрхәмәт хисең һинең. Әйтсе, зинһар, мәрхәмәтһеҙ, Кем һин, исемең кем һинең? Иртәгә килгәнсе, дуҫтар, Тәндә йәнем торһа әгәр, Шул фәлән атлы кеше ҡыҫты, Тиермен һораһалар. Әйтһәм әйтәйем, һин белеп ҡал, Сын атым Былтыр минең. Был егет абзың булыр был, Бик белеп тор һин, энем. Шүрәле фөрйад итәлер, Ауҙан ысҡынмаҡ була, Һәм дә ысҡынғас, егеткә Бер-бер эш ҡылмаҡ була. Ҡысҡыра: "Ҡыҫты, харап итте, Яуыз Былтыр мине! Аһ, үләм бит, был бәләнән Кем килеп йолҡор мине?" Иртәгеһен шүрәлеләр Был фәҡирҙе тиргәйләр: "Һин йүләрһең, һин ҡоторған, Һин тилергәнһең", тиҙәр. Әйтәләр: "Ҡысҡырма һин, Тиҙ яҡшылыҡ менән тыйыл. Эй, йүләр, ҡыҫҡанға былтыр, Ҡысҡыралармы быйыл?"